Bueno, buenos días amigos. Hoy es jueves, no sé si 21 de mayo. Vamos a hacerle hoy el service de los 20.000 kilómetros a la Huntercita. Sí, ya 20.000 kilómetros rodados en esta belleza y compañera de aventuras. Así que bueno, acá la tenemos lista. Nos vamos para Leluar. Ahí le voy a hacer el service. Le hice todos los services oficiales en el bar. Así que ahí estaremos. Vamos todavía, vamos a encender la Huntercita si calienta un poquitín. Muy bien. Ahí va. Excelente. Qué lindo suena el escape Pepperbike, no me canso de escucharlo. Es hermosa. Vamos los amigos de Good Vibes. Un año y pico y las letras intactas. La verdad, espectacular. El tanque hermoso de Simon Custom. Bueno, vamos a rodar, está fresquito, pero salió el solcito, así que vamos que vamos. Bueno, mis amigos, salimos y vamos camino al lugar, como les comentaba. El día está muy lindo, soleado, hace frío, bastante frío, pero bueno, abrigándose bien, 2 térmicas, un busito, la campera. Vamos bien, vamos a ver cuando agarremos la autopista si se pone más fresca, que seguramente va a ser el caso, pero bueno, nos va a pegar el solcito, así que vamos bien por ese lado. Yo creo que este es el último service que le voy a hacer en la agencia oficial. Ya después tendré que buscar un mecánico, que alguien me pase un contacto de mecánico de confianza que se dedique a hacer los services de las Royal, porque ya creo que ya llegando a los 2 años pierdo de cualquier manera la garantía que ofrece la marca, así que ya por ahí no tiene sentido seguir pagando justamente el service oficial, que es más caro, ¿no? Que si lo hiciera con un particular, creo. Entonces, bueno, vamos a tener que estar buscando un mecánico bueno, o sea, acá en zona norte. Si alguien sabe de alguno, ya en los comentarios me recomienda, por favor. Las lomas de burro de acá son criminales. Seguramente vamos a agarrar bastante tráfico porque la Panamericana, sentido capital, bueno, voy a agarrarla hasta el camino de Buen Aire y está explotada siempre esta hora. Toda la gente se va a laburar a capital. Así que bueno, paciencia, tendremos que banquiñar un poquitito tal vez para no quedarnos parados, pero bueno. Vamos que vamos. Sí, pareciera que va a estar cargadita, mirá, ya acá veo tráfico acá. Es una señal. Mucho cuidado acá, muchos camiones. Que bueno, eventualmente no nos pueden ver. Así que cuidado. El muchacho, no sé si quiere meterse, abrirse. Y va, me dejó pasar, creo. Así que muchas gracias, compañero. ¿A ustedes también les gusta cada vez que pasan por un puente, un túnel, darle una aceleradita y escuchar la motoca? Creo que no debe ser el único loco, ¿no? Todo el mundo. Escucha bárbaro. Bueno, bien, fresquita la cosa, como era de esperarse, pero bueno, acá el solcito nos pega de coté, de costadito. Miren el solcito que hay, hermoso. Así que bueno, vamos que vamos. He encontrado una posición de manejo cómoda, ¿saben cómo? Saco los pedalines del acompañante, que se ven del acompañante, y ahí voy. Y parece que estoy en una R1, con el semi-manillar más. Poniendo los pies ahí, no saben, voy echadito, parece en serio que voy en una R1, en la sensación, pobre. Con poco somos felices.
Qué loco, ya 20.000 kilómetros en la motoca, la verdad que un 10, nada que reclamarle, solo felicidad. Solo he hecho los service, después algunas modificaciones que le hice, que nada de cortar, nada del original, tengo todo lo original, cuando quiero se lo saco, lo pongo, y bueno, pero bueno, nada más de mecánica, ningún problema por suerte, la verdad, espectacular. Y creo por lo general, por todas las juntadas y todos los conocidos amigos que tienen son usuarios de la marca, la verdad, he escuchado muy pocos casos de algún problema. He escuchado algún otro caso de problemas de ensamblado, viste, que le vienen con una parte que mal ajustada, no bien colocada, y bueno, y eso, pero después, en cuanto a lo que es motor y demás, no he escuchado una persona que se haya quejado, le haya pasado algo grave en alguna de las Royal, ninguno de los modelos, la verdad que impecable. Bueno, y por eso creo que también se ven tantas Royal hoy en día. O sea, el otro día participé del primer DGR mío ahí en el planetario y estaba explotada de Royal Enfield, pero era una cosa de locos, todos los modelos, muchas 350, 650. Me sorprendió la cantidad de Royal Enfield que había. También que la rodada es obviamente orientada a motos clásicas, custom y demás, entonces bueno, medio que va con la onda, pero bueno, hay otras marcas también que se dedican a vender ese tipo de motos y no había tanta presencia de otras marcas. La verdad que Royal arrasó en el DGR. Bueno, amiguitos, seguimos un ratito. Seguramente ya entrando en el camino de Buen Aire, seguimos grabando un poquitito la ruta. Como era de esperar, bastante cargadita la pana. Miren lo que queda todavía para la gente que va para Capital. Y esto lamentablemente es todos los días, no es que haya pasado un accidente ni nada. El horario pico, de la mañana a partir de las 7 hasta las 10, 10 y media, siempre explotado. Bueno, acá no sé qué pasó igual, se prendió fuego una Ranger, no, un matafuego, no sé qué hace el chavo. Bueno, igual el tráfico es el tráfico, más que ya haya chocas, siempre está explotado. Y lo mismo pasa a la hora de volver del Capital, la gente que vive en zona norte, también explotado. Viaje que de ahí de mi casa de Benavides hasta Puente Saavedra es de 30 a 35 minutos, yendo normal 120. A esta hora lo haces en 1 hora y cuarto, 1 hora y media. Lo mismo a la vuelta, se hace una locura. Pero bueno, es el tráfico. Que mucha gente se come todos los días de su vida. Que van a trabajar a Capital. 3 horitas arriba del auto. 1 hora y media ida, 1 hora y media vuelta. Imagino que se organizarán para hacer cosas durante el viaje. Desayunarán. Aprovechar ese tiempo, me imagino. Pero bueno, es una locura, digo, pasar tanto tiempo arriba del auto, el pedo. Bueno, camino de Buen Aire, vamos que vamos. ¿Me viste, amigo? Si me vio. ¿Me viste, gacho? Dale, boludo. Me ve que vengo y se pasa igual el forro. Ay, Dios, qué gente. Uno quiere salir a disfrutar, andar tranquilito. Todas las veces que salís, algún mamerto te encontrás. Bueno, tranquilo, Cami, tranquilo. Haya paz. Bien. Tocando rodilla, Cami. ¡Wow! Sí, efectivamente es acá. A ver si no nos chocan y nos pisan. Bien. Sí, es acá. Estamos bien. Vamos que vamos.
si quería pasar por algún IPF, algún kiosquito o algo, a comprar algo porque, bueno, creo que me quedan unas lindas 4 o 5 horas de espera hasta que termine el service. Traje la compu para poder trabajar, pero ni en pedo me volví a casa. Así que bueno, a ver si hay algún lugar para comprar algo de morfar y para tomar. Más allá que en el concesionario siempre un cafecito te ofrecen, pero bueno, nada, voy a estar todo el día. Llegamos. Royal Enfield del lugar. Muy bien. Así que mira, hay una guerrilla para probar, la shotgun para probar. Sí, señor. Esas van a ser mías hoy. Mirá qué linda la guerrilla esa. Tremenda. Así que bueno, llegamos con la motoca, la Marlborito Man. Muy bien. Viaje agradable, acá está la concesionaria. Ya me están esperando, llegué un poquito tarde. Pero bueno, llegamos bien, muchachos. Bueno, vamos a hacerle el cero y los 20K. Así que bueno, te esperamos, motoquita, que terminen de hacerte unos mimos hoy. Bueno, acá está la Huntercita ya, en pleno service. Acá estamos con Agustín, grande, Agus. Gracias ahí por... ¿Cómo venís? Justo la agarramos ahí en el cambio de aceite. Así que bueno. Y lo que le decían que hay que cambiarle la cadena porque ya está media la cadena estirada. Ya no da para más, así que bueno, buenísimo. Bueno, muchas gracias, Agustín. ¿Ahí está la cadena? Sí, ahí está la cadenita, mirá. Vamos todavía. Bueno, muchas gracias. Excelente. Ahí está. Hoy cambio de cadena también. Sí, yo veía sintiendo, viste, que venía haciendo unos tironcitos, claro, porque ya está, viste, muy estirada. Así que bueno, seguramente mejorará también el andar ahora con la cadena nueva. Bueno, yo aprovecho, sigo trabajando, así que excelente. Bueno, listo la motoca, terminado el service de los 20.000 kilómetros, acá la tenemos. Le pusimos una cadenita nueva porque ya la que estaba muy hecha mierda, así que excelente. Así que bueno, aprovechando que no se hizo tan tarde, voy a ir a buscar algún lugarcito lindo para almorzar. Y ahora voy a tratar de hacer el video siguiendo más dándole prioridad al sonido del motor de escape, ¿sí? No voy a quemarles más la cabeza y que escuchen el sonidito de la Hunter. Ok, vamos.
Bueno, mis amigos, pensaba ir a un restaurante, pero voy a hacer una parada técnica en este kiosquito del barrio que tiene los mejores panchos del universo, muy ricos. Bueno, y así amigos, vamos cerrando el video de hoy. Muchas gracias por acompañarme. El service quedó excelente. Con el cambio de la cadena me estaba haciendo unos tironcitos que creo que porque la cadena estaba muy estirada. Y bueno, unos por ahí dientes no agarrarían bien y entonces como que no tenía un andar eh, raro estaba, ¿no? Como daba unos saltitos. Bueno, y ahora con la cadena nueva viene excelente, así que bien ahí. Y bueno, acá están los panchitos que les comentaba. Miren qué nivel, vamos todavía, me voy a clavar 2 panchitos. Así que bueno, muchísimas gracias, buenas rutas para todos y hasta el próximo video.